Decór cúnar meçi, añára tore ador gorí. Arkan decór cúnar meçi, añára tore. Assalamu alaikum. Te ehón toittarore zibá niki hókumot uçí aiccé ehón Bangladecór mazé. Toi toittarore hókumot, toittarore endilla uggúa lidar, zibá niki Nobel Prize faiyé uggúa Bangladecór mazé Muhammad Yunus buli hoó, onora zano. Híba ehón zibá niki hókumot Bangladecór mazé solai zar. Híbaye héndilla foóila fastik zibá niki space diyé eriya hotá ókkol hoiyé. Híbar mazé wada goijjé dé ki buli hoilé Rohingya ókkolore mane ki Rohingyalla buli aró wada goijjé dé. Rohingyar híyan hál gorí zaibou héen hoi aró. Híbaye hotá hoiyé geta hailla Ogostor 18 tarikká. Héen hoi aró kessú héndilla hóboror mazé aiccé. Bout dilla, bout hóbor ókkolor mazé uiththé dé dehá giyé. Onora hoi faro yar agottú zedún niki duniyair mazé Nobel Prize faiyé dé manúic ókkol accíl, ítara héndilla bicí héndilla letter ókkol lekké dé asé, open letter, kúla ceçi ókkol lekké Bormar hókumotore bicí héndilla dil dé asé. Rohingya ókkolore ki hál gorí dibálla, Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolor maitté dé bicí asé, héçe bútore Muhammad Yunus ó zibá niki Bangladecór ehón hókumot solai zar toittarore, íba eriya. Yar agottú bicí héndilla maittíl Rohingyalla buli aró. Híyanolla buli aró Rohingya ókkolore mane ki foóila speech or mazé mane ki important ziyán, ziyán niki zoruri Rohingya ókkolore héndilla foóila fastik íbaye space diyé dé híyanor mazé Rohingya ókkolore modot goríbou hoi aró wada goijjé. Rohingya ókkololla buli aró ziín niki saájjo asé, ziín niki háiddo ókkol hoó, mane ki híinore modot goríbou hoiyé, ar hoódde Rohingya ókkolore nizor óiye dé decór mazé eriya Bormar mazé amottú wafes degaráibou hoór. Ziín niki mane izzotor sáñte ar tarár hefazotor sáñte, tarár zedún niki mane ki hók ókkol asé, iínore diyaró, baár decór loi aró miliyaró gorí zaibou, engori aró hotá ekkán hoiyé. Toi Muhammad Yunusor ki hoór buli hoilé, aró hoódde mane ki, endilla baár decór loi aró miliyaró eriya, baár dec ókkol loi aró miliyaró hóssara mane ki kucíc ókkol goríbou hoiyé, ar héndilla laibou, kucíc gorá foribóu, héen hoi aró híte ziyán niki speech de híyanor mazé hotá yían hoiyé. Toi hoitó saidde ki buli hoilé, hás gorí aró Muhammad Yunusore Rohingya ókkolottu bekkúnottú ki cúkuriya zanan sa, íbare bicí cúkuriya. Aziya foóila fastik hoódde ehón thaimor mazé Bangladecór hálot hondilla óigiyoi dé onora hoi faro. Hé thaim híbar mazé dó Rohingya ókkolor foóilar híbar speech or mazé, híbar hotár mazé, zettór mazé Rohingya ókkolore mane gorí zaibou hoiyé, muké hoilé noó, ham gorá foré dé, practical gorá foré dé endilla eriya. Toi dóijje dé híyan Rohingyar nam ókkol dóijje dé, Rohingyar híyanore mane ki Rohingya ókkolore modot gorí zaibou hoiyé dé wada goijjé dé yíano bout kessú Rohingyalla buli aró. Kiyólla Bangladece sailé fare. Honó dece nofaribóu, Bangladec ar de uggúa hísabe sailé Cainaye diyan dece sailé Rohingya ókkolore wafes héndilla nizor Rohingya ókkolor hók loi, security loi aró héndilla mane ki izzotor sáñte de feçonnan, e dec duniyane fare de, ere bútore aziya Bangladece hoi aiccé de yíano bicí cúkuriya hás gorí aró. Dua goró, montú ki hoó de yían. Ehón hoódde Rohingya ókkolor hálot hondilla óiye de onora hoi faro. Hodún hodún Rohingya ókkolore mari félar e terrorist group adde. Héndilla Bormar hókumote ar uggúa dua héndilla Rohingya ókkolor party uiththé hoi aró Rohingya ókkolore basaibó hoi aró ze uçí aró baade Rohingya ókkolore tobai gorí félar. E hálotor mazé Bangladece maitté de yiáno bout kessú. Toi arekkán hóbor uiththé buli hoilé ki buli hoilé bútoror hóbor dode. Onora hoi faro ehónor thaimor mazé ze hálot óiye Rohingya ókkolor mazé ehón gorónor bútore hondilla duk fadde Rohingya ókkol ehón. Hé thaimor mazé hondilla bekanuni hudún ham gorédde Rohingya ókkolore beci ocánti lage. E koum ín keéngorí cánti faibo de? Keéngorí aró mane koum ín Allah taala koum ínore nejat dibo de yián de kessú báfi uçí no farir. Onora hoi faro thaimor uore ehón Mongdur mazé ziyán niki Pangza Lobbaza buli hoór yá. Acikka fara, Boccí fara, Aijja fara, eçé hodún óccori muhoi aró riya ukkóta ariya. Zibá niki Aricca farar ukkóta asé, óccori mu zibá niki Harun buli hoó, ar ziyán Labbazar óccori mu Salamot buli hoó. Soitalam, Salamot hoóir. Soitalame mane ki Rohingya ókkolore héndilla mane ki Rohingya ókkolottu beci beci héndilla thiañ ókkol mani loi aró hafilatte héndilla loffa giyé hóbor uore zanai diyé, héndilla hóboror mazé tuli aiccé. Onora hoi faro Rohingya ókkol hoódde nizor foranore basai aró riya. Nizor górore, nizor farare mane ki eri diyaró, foran basaiyaró, ek farattú ek fara, mane ki, o farattú e farat diyé, hé farattú o farat zargói. E thaimor mazé mane ki, ziín niki mane kessú héndilla ekka mane ek farattú ar ek fara cánti faibo, híyanor mazé gom faibo, híyanor mazé zagói. Óra maramari soler Mondu townor bútore, híyanolla buli aró baade tará foran toran beci héndilla mane ki basai aró kessú héndilla háito laito no fai aró rastar mazé mane ki hondilla duk ókkol, hoto dhilla duk loi aró tará kessú héndilla eçé átiyaror fathi ókkol asé, taráre kessú fessú diti aró hoçé gúm, taráttu gúm nai, hána nai, hána giyé goi, gúm giyé goi. Héndilla duk gorí baade, héndilla duk fai baade, tará aijjó foijjonto mane ki, ehón yián buzí faredde mane ki, keéngorí zindigi goríbo de, keéngorí aró hoçé zai aró táibo de, héen hoi aró sintar mazé ehón asé. Honó ekkán sinta, sinta hoó de yián Rohingya ókkolottu gorónor bútore mane ek sekend sinta nai de héndilla manúic nai. Hé zagar mazé, hé thaimor mazé, hé dukkór mazé, hé ocántir mazé uggúa femilittú 5 lakor dóre mane ki táibolla fara híyanor mazé táibolla buli aró ei itará dini zone lor buli hoódde eriya. Harun ar de héndilla Soitalame thiañ hín lotte eriya 5 lakor dóre. Zetará niki thiañ fuicá nai, gorib asé, héndilla kessú héndilla mane ki gañor mazé ziín niki fara ókkol asé, Rohingya turamura asé, ziín niki fara ókkol mazé Rohingya asé de héndilla fara ókkolor mazé tará dai zargói héçe héçe mane ki táibolla buli aró. Héndilla mane taráttu héndilla 5 lak, 10 lakor dóre zodi ladde óile, iín hoódde e dini zon zibá niki e manúic iín niki Ponza de Labbazar ziín niki asé, itará hoódde er hoódde héndilla mane ki garanti diya manúic ókkol eriya e diye zide. Héndilla hóboror gujjattú hóbor loi aró héndilla hóboror mazé tuli di eriya. Hondilla ocánti gorór só. E thaim ibár mazé zodi héen gorédde óile, ó Allah, tarár hoçé fuain, hoçé baf, hoçé boin, hoçé bou, kessú femili ókkolore guñça mari félaiyé, kessú héndilla mane ki ek femili ttu dui tin zon mari félaiyé. Mondu toónottu héndilla mane ki oinno mikká zaibálla, oinno farar mazé eré táibálla buli aró. Hé zagar mazé zodi e musolmanor nam di aró zodi dúnilla gorí aró duk hoctó ókkol dedde óile, duk ókkol dedde óile, e koum iíne keéngorí aró cánti kamiyabi óibo, koum iíne keéngorí cánti faibó? Aijjó foijjonto tabbagiri asé, aijjó foijjonto laga diya. ARSA ma goille de híte tákileyó hítareyó dóri nizargói. No táke de hítareyó dóri nizargói. Te e ki sine na, óde añára Rohingya koum ókkol óde lagai ditte ere. Aijjó foijjonto lagai diya. Ó Allah. Torore aiti mosibot hotukkún asé? Héen, keén no buzí de koum, ó Allah, koum iín keéngorí, Allah taala koum iínore no gorók, Allaye no gorók, agor agor ziín niki ki hoó de, bedini koum ókkolore Allah taala mane ki asmani gozob, zobinor gozob, baade biyarami, endilla ababi biyaram hoiyóre baade híin loiyóre mari félaiyé, tabá gorí félaiyé hoó de. E ezzonolla buli aró 10 zon mane ki duk fa hoó de, Allah taala de gozob de feçai de, héçe de hoó de buzurg tákile híbar uçe forowa. Endilla koum, ó Allah, endilla nakis koum ar zindigir mazé honókkan decor mazé duniya yíanor mazé no táibo ar Rohingyar bútore. Ze durot za hé durot híkka ói zagói. Ze táke híyat, ze aiyé hítar loi aró uggúa, uitar loi aile uitar loi uggúa, itar loi aile itar loi aró uggúa. E koum iín endilla matá aibó de. Keéngorí aró cánti kamiyabi óibo de, kessú buzí urgúi no farir. Ó Allah, Allah taala hefazot gorók, buzíbolla toufik douk. E hoito hoibar iín de hóbor saito monot no hoó, endilla ói zagói. Bas thaimor mazé hóbor fúinto mon no hoó, saito mon no hoó, endilla ói zagói. Ze hálot gorí félaiyé ehón Mondure. Ehón Mondu elaka de buzí de hoóre mane ki ze hálot gorí félaiyé, hoói fari baade yó zodi tuáñra zodi endilla goró de óile, keén óibo de hálot? Bangladecor rifuzi kemot aiccé, héçe giyé héndilla gorér ottasar. Ó baade ókkol, beci fera tákon. Ó Allah, ki hoiti, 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 hoile yó héndilla, no hoile yó héndilla, buzé, zane, baade héndilla gorér de óile. Ó Allah. Koum ilore kuar baijja mari no felon. Duk diyat táke, duk diyat tákon dóri, mane ki, ki gorón hoó na, baiththá moris loi aró, mane así así baiththá moris don. Ónar de baiththá moris don. Mari félaile to beci ki ói zagói. Ó bazi ókkol. Kiccú báfi urgói no faro mane, koum inolla. Zeçé giyé eçé endilla ki politics buli hoó, ki elomdar buli hoó. Rohingya ókkol fonná foijjé. Kessú buye loiye, kessú endilla mane ki, tinnúa di, fañsúa di, duwá di, eggúa di. Hásé aró fonná foijjé. Fonná ottó lage. Fonná forir baade honíkka fonná híyanor faida utáiye, e koumolla honódin honíkka fonná foijjíl. Uggúa cúndor cúndor bou fafán, uggúa dhoóñr maincór zí fafán, uite 10 kelas fas óiye en hoó fán, aññí 10 kelas fas óiyi, fálana farattú eto, ó ma, tin zon fas óiye, taráre izzot de fán, ó mare. Te ite 10 kelas fori aiccé bóle, ite bóle guntu loi aiccé. Uf, tamacá uggúa. Facebooke guñça agagura ói zagói. Accá, híin fonná hédun fori aró híinlla gorí baade koumolla ki goijjé? Koumolla hétolla na fonná híine yó dam no de, fonná híine yó faida no de. Híinolla goijjé de tolla folanar fua eto, mane ki, 10 klas fas óiye bóle héen hoibolla buli aró. Elóm fori aró, mane hodún muckil di aró elóm foijjé. Fori baade hé muckil híin, mane ki híin, híinor babote mane no do bafe. Hodún duk gorí fonná foijjé de, mane ki añárar koumore, mane ki honómikká zaito no zodde, héndilla zagar mazé fonná fori baade, hodún duk gorí fonná fori baade, uggúa cúndor sa bou fafan, dhoóñr maincór zí fafan, taré mane ki 10 klas fas óiye hoi fare fán, gunthó faiye hoi fare fán, hén híyanolla buli fonná foijjé de tolla, ítar fonná yó ki gorí no farer, faida no der. Honókkan, honóggua insán añárar Rohingyar bútore honíkare hoi faribá? Ite bóle mane ki, eto gunthó loi fonná fori baade Rohingyare edún faida gorí di, endilla faida óiye óiya, ítalla buli aró aññí endilla goijjí ya, héen hoi aró honíkka hoi faribó Rohingyar bútore? Age fonná foijjíl de óde ítara de ya mane ki boc ói giyé goi, hé maincé hoi faribó? Ar folana hoó de mane ki elóm sára, íte hoó de ampor anor. Íte ki goijjé de? Héen hoiyóre aré mane ki goré? Ó elómdar, ziín niki elómdar kuwala, ítara mane ki kosúri de. Tui ki goijjíli de ekká, tui torgán tui hoó sai, tui ki goijjíli de fonná fori aró? Rohingyalla ki goijjós ekká hoó sai? Híte to Rohingyalla buli aró namailleyó zeén gorí forok. Rohingya mane ki, ki hoó de, murar bútore táke to, cít, mane ki zore, mane ki cíte, mane ki, ki hoó, mucáre hába garótto. Yían hoilé gorótto. Tui ki goijjíli Rohingyalla buli? Ar Allah taala buzíbolla toufik douk. Zindigi to no buzíbo añárar koume.